Ang santos nga ebanghelyo yan ang adlaw Biyernes han si mana kataliwan han pagsalinurog han pagkunsad han Espiritu Santo. Domingo han Pentecostes. Kinuha didahan ebanghelyo nga sinurat ni San Marcos napulo kag usa nga kapitulo bersikulo napulo kag usa tubtubhan karuhaan kag unom. Inabot ni Jesus sa Jerusalem, ngan sinunod hiya han templo, katapos niya panginanuhan nga tanan nga mga butang didto, ginawas siya ngadto habitan niya upod ang 12 na iya mga tinunan kay tikagabi na. Han pagkabuwas samtang nabalik na hirati kang habitan niya, ginutom ni Jesus. Kita niya haantaw nga marampag nga kahoy nga igos. Ngan kinadto niya panginano kun may ada na bunga. Ang pagabot niya nga didto, mga dahon laan iya nakita, kay diri pa man panahon hinpanmunga. Ginsiring niya ang kahoy, waray nagud makakaon han imo bunga, ngan himbatian ini han iya mga tinunan. Han pagabot nira ha Jerusalem, sinunod ni Jesus han templo, ngan nagtikang hiya hin pagtabog han nga tanan nga mga nanmamalit nga nagbabaligya didto han templo. Pinanmalintong niya ang mga lamesa, han mga magbaralyo han kwarta, nganan mga bangkilyo, han mga magbaraligya, han sarapati. Warhiya tumugot, nga sumulod ha ruwang han templo, anhin uman, nagdadarahin bisan ano. Gintutduan niya ang mga tao, na hisurat ha kasuratan, nga nagsiring ang Diyos, tatawgo na nakon balay, nga balayhin pagampo, nganan nga tanan nga mga tao, kundi ginhimo niyo nga taguan hin mga tikasan. Nakabati ini ang mga puno han kapadian ngan mga magturudduhan balaod sanglit na miling hirahin paagi hin pag-iparatay kan Jesus. Nahadlok hirahaiya kay nahitingal agud ang nga tanan nga mga tao han iya pagturunan. Pagkagabi, ginawas han syudad ni Jesus nga naniya mga tinunan. Temprano pa, han aga, han sunod nga adlaw, samtang naglalakat tira handalan, nakita nira ang patay nga kahoy nga ligos, upod niya mga gamot, na hinumdum hi Pedro, han nahitabo, nga nagsiring hiya kan Jesus, magturuddo kita daw, patay na ang kahoy nga imo gimpakamaraot. Binaton haira Jesus, tigam ni iniyo ini, kun may pagtuo kamo han Dios, makakasarig kamo, ngan makakasiring kamo nga dahini nga bukid, mabalhin ka, ngan mapatimhulughin ngadto han dagat, kundiri kamo magruhaduha, kundi sumarig good, mahitatabo, ang ginsiring niyo. Tutumanon itutungod ha iyo. Tungod hini nasiring ako ha iyo, bisan ano nga pangaroon niyo, didahan pagampo, tuuhi, ngan makarawat niyo, ngan tatagan kamo, han bisan ano nga pangaroon niyo. Ngan kun magampo kamo, pasayloanay niyo ang bisan hino nga nakasala ha iyo, basi mapasaylo man han iyo mga salaan amay niyo halangit. Kung diri ka mo magpasaylo, diri man liwat, mapasaylo ha iyo mga salaan amay niyo halangit. Mga kabugtuanan maupay nga sumatan aton dayon nga katalawasan, paghimayaon ka Ginoo. Mga kabugtuan ko kang Kristo, ginsalinurog pala naton han linabay nga Domingo, ang pagkunsad han Espiritu Santo,
ngadtohan mga apostoles ug kan Maria Santissima nga iroy han aton singbahan. Aton niya na pamalandungon an iginsumat han ebanghelyo nga aton nabasa nga sinurat ni San Marcos. May datulo nga pagturunan nga tudlo ni Jesus di dahini nga halaba nga iya pagsumathin mga butang nga angay naton hinumduman. Ansyahan makagarahog ni Jesus. Adahi ang gahom nga nakakahimo pagbalyo hin mga butang. Sugan ang hitabo han kahoy nga igos nga iyo kunta karuyag makaon ang mga bunga pero hadto nga panahon waray sanglit. Iya ini ginpakamaraot salit ining kahoy namatay og pagkita nira hinpira ka adlaw waray good pamunga. Ani kaduha nga mensahe dida hining aton ebanghelyo amuan pagtudlo ni Jesus nga angay naton tagan hitaas nga tagad han aton mga singbahan. Kay ini an aton mga singbahan amo ang presensya han Dios didahan aton kinabuhi. Labi na gud didahan aton singbahan nga Katolika. Kay dinhi kita pagkakatitirok base naton pagdayawon ang Dios, paghimayaon hiya ug pasalamatan han mga butang nga angay naton buhaton. Sanglit bisan kung iniging buhat ni Jesus hadto nga panahon paiwas niya ang mga naghihimo ang singbahan nga usa ang baraligyaan hin mga butang nga ang mga tao nga nakadto waray good paghatag hin eksakto nga hitaas na dungughan templo isubatan kita niya han siring han Dios didang kasuratan ang balay han Dios angay naton pagmayuyuon. Ikaduha nga mensahe ni nga angay naton paghuna-hunaon yana nga mga panahon an aton mga singbahan tigaman han presensya han Dios. An aton mga singbahan tigaman han aton paghigugma han Dios. Kinahanglan naton pagdayawon ng Dios didahan singbahan ug diri naton himuon ang singbahan nga lugar panmaligya sugman lugar panmalit pero lugar hin pag-ampo. Kay amo ini ani katulong nga mensahe dida na aton ebanghelyo yana ang panginahanglan hin pag-ampo. Kay ang pag-ampo amo an sa aran ni Jesus nga amo an paagila base naton makabot ang bendisyon sa Dios ug makabutan naton ang aton Ginoo ngara ti kang haiya. Lugaring di dahini nga pag-ampo ay da parte nga angay naton hunaon ang pagpasaylo han mga salahan mga tao nga nakakadarayg ha aton base kita pasayloon sa Dios ug tagan kita han aton mga panginahanglan yana nga mga adlaw. Ang masunod nga adlaw magsasalinurog kita ang singbahan Katolika ang fiesta han Santissima Trinidad nga ang Diyos uusala pero tutulo nga persona. Ang Diyos Amay, Diyos Anak, ug ang Diyos Espiritu Santo. Mga kabugtuan, pasalamati ta ang Diyos, pagampo kita nga pakapagsalinurog kita, hinmoyay, huyayag hakasing-kasing, hini nga maabot nga dako nga fiesta an aton singbahan. Maupay nga adlaw haiyo nga tanan.